Now we'll see the special cases for finding the capacity of the parallel plate capacitor when it is filled by the dielectric material. Yesterday we discussed about capacity of parallel plate capacitor when it is filled by the dielectric material. When it is filled by the dielectric material, that equation was C is equal to A epsilon 0 D minus T plus P by K. Okay, is it clear? This was the equation for capacity of parallel plate capacitor when we put a dielectric. Okay, means I can say with dielectric. I can say with the dielectric of material. Now we are going to discuss a special cases. Sometimes what happens? Dielectric material is keeping within the plate in a series arrangement or in a parallel arrangement. So if it is placed in a series arrangement, thickness is said to be distributed T1, T2, T3, T4. If the dielectric material which is kept in a parallel arrangement, then area is shifted, means area is changing as a A1, A2, A3 up to AN. If entire space between the two plates is filled by the particular dielectric material, then what could be the capacity of the capacitor? Capacity of the particular capacitor. How to find that we are going to discuss in a special case. In a book they have given only 1 to 2, but here in the detail we are going to discuss the special cases. The first case I would like to add here, when D is equal to T. What is meaning of this? D is equal to T. What was the earlier case? I can draw figure here. Earlier case was, this is the parallel plate capacitor. Charge is said to be plus Q. Potential increased by plus V. Here charge is said to be minus Q. Potential increased by minus V. Total potential is said to be V is equal to E into D in terms of electric field. Okay. Last lecture we have discussed when we add some dielectric material of thickness T, which produces negative charge on one side due to attraction, induction property, positive charge on other side of dielectric material due to induction. Then what is the total capacity of the system? Total capacity of the system when we add dielectric material within it, the capacity of the system is said to be C is equal to A upon 0 D minus T plus T by K. आता याने काय म्हणले? D is equal to T means entire space, total space. कशामधला? Entire space between the plate. Entire space between the plate is filled by dielectric material. This is the meaning of this one. D is equal to T. Are you getting? Earlier distance between the two plate was D. If total D is filled by dielectric material, म्हणजे बघा इथे thickness केवढा होता? छोटा होता. आता total thickness वाढला. Total area occupy केला. कुणी? Dielectric material ने total area occupy केला. So I can draw a figure like this. Thickness D for the plate. If it is occupied, total space is occupied by dielectric material. Means D is equal to T. Correct? हे डायइलेक्ट्रिक मटेरियल मध्ये निगेटिव्ह चार्जेस लक्षात घ्या. डायइलेक्ट्रिक मटेरियल मध्ये पॉझिटिव्ह चार्जेस आणि प्लेट ए प्लेट बी, या प्लेट ए वर चार्ज किती होता? प्लस क्यू. प्लेट बी चार्ज इज सेड टू बी माइनस क्यू. If this is the condition, total space between the plate is filled by the dielectric material, means I can say D is equal to T. Is it clear? Then what is the capacity of this figure? What is the capacity of this particular parallel plate capacitor that we are going to
फाइंड किया है। इफ d इज इक्वल टू t, देयरफॉर d माइनस t काय मिळणार आहे 0 ना। जितका d whatever the value distance between the two plate is said to be thickness of the dielectric material. Distance between two plate is said to be thickness of the dielectric material is same if d is equal to t, means I can write here d minus t is said to be 0 and t is equal to d I can write t is equal to d लिहा किंवा d is equal to t लिहा, दोघांचं मीनिंग एकच असणार आहे। d minus t घ्या, t minus d घ्या, 0 असणार आहे। ओके, सो how could I write the capacity of this system from this equation? Therefore, capacity is A epsilon 0 divided by 0 plus d by k is equal to A epsilon 0 k by d. Correct? So this is the new capacity for this figure. What is A epsilon 0 by d? Capacity of parallel plate capacitor when there is no dielectric. हे पण इक्वेशन आपण डिराइव केलं होतं, C is equal to A epsilon 0 by D. This was the equation for without dielectric. Without dielectric. So what is this A epsilon 0 upon D? Capacity of parallel plate capacitor where there is no dielectric material. So this I can write capacity of dielectric material where there is no dielectrics means CO, and that is K. So this is the new capacity when total field between the plate is filled by dielectric material, then capacity of this parallel plate capacitor with the dielectric D is equal to D is C is equal to C0K. म्हणजे या केसमध्ये मी असू शकतो का, that is capacity of parallel plate capacitor is increases k times. कारण बघा C0 काय A epsilon 0 by D म्हणजे याची तर व्हॅल्यू असणार आहे A epsilon 0 by D. ओके, k टाइम्स सपोज डायइलेक्ट्रिक मीडियम पुट अप करायच्या अगोदर कॅपॅसिटी काय द्यायची होती. ओके, कुलॉम्ब पर व्होल्ट 10 कुलॉम्ब पर व्होल्ट. म्हणजे बघा याच्यामध्ये कुठलाही मीडियम नाही आहे, कोणते मीडियम नाही, या ठिकाणी कॅपॅसिटी किती होती 10 कुलॉम्ब पर व्होल्ट किंवा मायक्रोफॅरेड. ओके, या ठिकाणी होती 10 मायक्रोफॅरेड. आता काय केलं, डायइलेक्ट्रिक मटेरियल पुट अप केलं, याचा डायइलेक्ट्रिक कॉन्स्टंट 10 आहे. तर न्यू कॅपॅसिटी या सिस्टमची काय आली, ओरिजिनल कॅपॅसिटी 10 into k डायइलेक्ट्रिक कॉन्स्टंट k टाइम्स. ओके, म्हणजे याची कॅपॅसिटी किती झाली 100 मायक्रोफॅरेड. इज इट क्लियर? Capacity of parallel plate capacitor increases k times when space between plate filled by dielectric material. Space between plate is filled by the dielectric material. मग या सगळ्यांचं कन्क्लुजन काय, whenever there is no dielectric material capacity remains the same. It will not increasing nor decreasing, it remains the same. But when we add dielectric material within the two plates of the parallel plate capacitor, then capacity of the resultant parallel plate capacitor, resultant चा अर्थ काय, दोन प्लेट प्लस त्याच्यामध्ये काय आहे dielectric material, resultant capacity of the plate will be increasing k times. So this is our conclusion part. Resultant capacity of the parallel plate capacitor is increasing k times when space between plate is filled by dielectric material. समजलं? अगदी सिंपल आहे. This is first case. Now we'll see the second case. If there is a arrangement of dielectric
in a series combination. So how to draw the series combination? Let us see. डायरेक्ट मटेरियल जर टोटली फील्ड आहे, हे जर सिरीज कॉम्बिनेशन मध्ये जर आपण ठेवलं तर काय होईल बघा. ऑफकोर्स वी नो D is equal to T. फक्त थिकनेस D is equal to T ची ऐवजी काय केलं T1 T2 म्हणजे बघा I can write here case 2. Case first, case second. When dielectric material of thickness T1, T2, T3 up to Tn. टोटल थिकनेस किती होता तो काय केला डिवाइड केला. म्हणजे आर्ग्युमेंट कशी असणार आहे बघा, सिरीज कॉम्बिनेशन मध्ये आर्ग्युमेंट असणार आहे. आता सिरीज कॉम्बिनेशनची आर्ग्युमेंट कशी आहे ती मी या ठिकाणी क्लिअर करतो. आर्ग्युमेंट इज टू बी सिरीज. So this is the plate. Okay. Thickness of the dielectric material is split into number of thickness. हा thickness किती आहे? This thickness is said to be T1. हे प्लेट आहे लक्षात घ्या. ओके. याचा डायलेक्ट्रिक कॉन्स्टंट K1. सेकंड थिकनेस म्हणजे एवढंच पार्ट. सेकंड थिकनेस T2. या मटेरियलचा डायलेक्ट्रिक कॉन्स्टंट K2. थर्ड थिकनेस इज सेड टू बी T3. T3 जर थिकनेस घेतला सो दिस इज सेड टू बी T3 ऑफ डायलेक्ट्रिक कॉन्स्टंट K3 अप टू लास्ट थिकनेस मी घेतो Tn ऑफ डायलेक्ट्रिक कॉन्स्टंट Kn. म्हणजे काय केलं बघा, टोटल थिकनेस T कशामध्ये डिवाइड केला T1, T2, T3, T4, T5. तुम्ही म्हणता सर या ठिकाणी तर एकच मटेरियल होतं, इथं पण एकच मटेरियल आहे का? नाही. टोटल T डिवाइड इनटू नंबर ऑफ थिकनेस. या थिकनेसचं मटेरियल काय ज्याचा डायलेक्ट्रिक कॉन्स्टंट K1. सेकंड मटेरियल ऑफ थिकनेस T2 डायलेक्ट्रिक कॉन्स्टंट K2. थर्ड मटेरियल ऑफ थिकनेस T3 डायलेक्ट्रिक कॉन्स्टंट K3. म्हणजे प्रत्येक मटेरियलचा डायलेक्ट्रिक कॉन्स्टंट वेगळा आहे. याचा अर्थ हे मटेरियल वेगळं आहे, हे मटेरियल वेगळं आहे. This is one dielectric material. This is second type of dielectric material. Third type of dielectric material. This is the last type, Kn. So if this is the series arrangement, then dielectric material of thickness T1, T2, T3, Tn arranged in a series combination. This is series combination, no? Arranged in a series combination. देन सिरीज कॉम्बिनेशन मध्ये अरेंज केलं तर याची कॅपॅसिटी काय? व्हॉट इज द कॅपॅसिटी ऑफ दिस प्लेट? प्लेटच्या मध्ये बघा कशी डायइलेक्ट्रिक मटेरियल्स आहेत. K1, K2, K3 सिरीज कॉम्बिनेशन आहे. प्रत्येकाचा थिकनेस काय T1, T2, T3 अप टू Tn. तुम्हाला काय मिळणार आहे टोटल थिकनेस T. ओके. सो आय कॅन राईट द इक्वेशन हियर. बट दिस इज द कंडिशन. कंडिशन काय? व्हॉट इज कंडिशन? D इज इक्वल टू T कशामध्ये डिवाइड केला? T डिवाइडेड ॲज ए T1, T2, T3 अप टू Tn. एवढंच फक्त केलं. D इज इक्वल टू T. जेवढा डिस्टन्स बिटवीन टू प्लेट तेवढा थिकनेस. फक्त थिकनेस काय केला नंबर ऑफ थिकनेस मध्ये डिवाइड केला विथ डिफरंट डायलेक्ट्रिक मटेरियल. सो हाऊ टू राईट द इक्वेशन? C इज इक्वल टू इक्वेशन बघा A epsilon 0 डिवाइडेड बाय A epsilon 0 डिवाइडेड बाय D. मग A epsilon 0 इंटू K बाय T येणार आहे केसमध्ये. मग मी D बाय K म्हणू का? असं लिहू शकतो का? येस. D by K. I can write like this also. So here I can write this equation. D म्हणजे काय परत? थिकनेस. D is equal to T. बघा D is equal to T जर घेतलं तर या ठिकाणी D चे मी काय घेतो T. T1 अपॉन K1 प्लस सेकंड thickness T2 of dielectric constant K2 plus third thickness of the dielectric material is T3 divided by K3 up to last thickness it is Tn upon K
Kn. So this is capacity of parallel plate capacitor when dielectric materials are arranged in a series combination. If this is the series, what could be the combination in parallel? We can write the parallel combination. ही second case झाली. या ठिकाणी मी third case घेतो. If n number of capacitor arranged in a parallel combination of area A1, A2, A3 up to AN. पॅरलल कॉम्बिनेशन मध्ये फक्त काय झालं? पॅरलल कॉम्बिनेशन मध्ये बघा हे प्लस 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 प्लेट आहे मायनस मायनस मायनस. फक्त काय झालं पॅरलल कॉम्बिनेशन मध्ये असं डिवाइड झालं. हा एरिया A1, एरिया A2 अप टू एरिया AN. आणि प्रत्येकाचा डायरेक्ट कॉम्बिनेशन काय K1, K2, K3 अप टू Kn. If the number of capacitors are arranged in a parallel combination, आता capacitors आहे dielectric constant म्हणजे plus minus to store the charge. So this is the capacity of the parallel plate capacitor. Then how to write the capacity of the total system? Total capacity of the system I can write here as C is equal to, बघा equation, epsilon 0 K by D. Epsilon 0 K by D. So this is the capacity. Okay. Epsilon 0 K by D. A epsilon 0. ठीक है. A epsilon 0 into K by D. K by D हे की खाली घेतलं. ठीक है. epsilon 0 आणि D सेमच आहे. काय होणार? पॅरलल कॉम्बिनेशनला एरिया डिवाइड होतो, सिरीज कॉम्बिनेशनला थिकनेस डिवाइड होतो. बघा A1 K1 प्लस A2 K2 प्लस A3 K3 up to last it is AN KN. So this I can write as a epsilon 0 by D summation I goes from 1 to n AN KN. म्हणजे पॅरलल कॉम्बिनेशनला कॅपॅसिटी ऑफ पॅरलल प्लेट कॅपॅसिटर epsilon 0 by D AN KN. सिरीज कॉम्बिनेशन असेल कॅपॅसिटर मध्ये डायरेक्ट मटेरियल इज अरेंज्ड इन अ सिरीज कॉम्बिनेशन. कॅपॅसिटी ऑफ द पॅरलल प्लेट कॅपॅसिटर इज epsilon 0 upon T1 plus K1 plus T2 upon K2 plus T3 upon K3 प्लस अप टू Tn अपॉन Kn. मग हे जसं इक्वेशन दिलं समेशनच्या फॉर्म मध्ये तसंच हे इक्वेशन कसं आपण लिहिणार? इज इक्वल टू A epsilon 0 summation I goes from 1 to n. I can write here Tn upon Kn. This is capacity in series combination when dielectric material is filled within the plate. This is capacity in a parallel combination when dielectric material is filled within the plates. Dielectric material plate च्या मध्ये असेल तर कॅपॅसिटी कशी असणार आहे? पॅरलल साठी AN KN epsilon 0 by D. सिरीज असेल तर dielectric material चे एलिमेंट A epsilon 0 divided by Tn upon Kn. So that is the capacity of plate when there is a series arrangement, capacity of plate when there is a parallel arrangement of the capacity. ठीक है. This is a very important point. Special cases for capacity of parallel plate when dielectric material is filled within the two plates. Okay. So we can stop here. Tomorrow we are going to see the basic numerical and then we move to the next point. Thank you.